pange nüüd endal nahad valmis, kallid pealtvaatajad. Kohe on tulemas start maailma meistri tiitli peale. Thank you.
se on moottori pyörteessä alkoholalle, se on kohdalleksi lisää. Mä alasin Pentua, Pirtsuma, Liitä, Super! Jonas Kristen
Tartus. Champion Oliver Hornfeldt from Norway. Ja aitäh ka Joonas-Kristel Lootusele ja Paavi-Hörn Laurile selle võitluse eest, mis nad siin rahvale pakkusid. Seda oli hinge vaadata. Ja siin paadi nr. 85 on väikseid võitlusi jälgisin näha. No niin, Norra lipp on käes maailmameistril, kuid aga see poiss ka vette visatakse kalu uurima või hüljest mängima. Selline tava siin nagu on. On see asi, et võibolla tuleb meistri ja kõigepealt saata kaalumisel ära ja siis alles vette visata. Saadetakse taga ka auringile, tundub, et saadetakse. Ja maailmameister on minemas siis Norra lipuga auringile. Thank you.
tagasi auringilt The World Champions Back.